Исламалда араб гӀилму гьечӀогониги, хирав чи, короче. Гьевги, гьединго гӀисиназда гурхӀелги гьабуларев чи дир умматалъул гурин, амма аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ нилъее лъазе ккола шаргӀалъ кутакалда кӀвар кьураб жо букӀин рас хъахӀлъарал, исламалда гӀумру арал гӀадамазул адаб-хӀурмат гьабизе ккей. Гьелъин нилъеца гьалдасан истинбат абизецин кколеб жо гуро, бихьулеб жо буго, жакъа къоялъ жаниб, цинги нилъер устар ГӀавдул-афанди ккола 83 сон барав хирав чи. Цинги гьев чиясде цинги рагӀи абун, хӀатта гьесул муридзабилъун рукӀарал чагӀи, 12 соналъ цинги гьес Аллагь рехсезеги малъун, цинги гьесул кодасан гӀибадат-тӀагӀатги гьабун рукӀарал чагӀи, жакъа гьев какизе лъугьин, гьеб жо буго гӀажаиблъабизе ккараб жо. Кутакалда хӀинкъизе ккараб жо буго гьеб. Цинги хӀатта дида ккола, жакъа цинги цо Аллагьас, аварагас цӀун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас: «التائب من الذنب كمن لا ذنب له», – ила. Мунагьалдасан тавбу гьабурав чи мунагьго гьечӀесе релълъун вугила. Гьедин хӀадис буго. Ай, кигӀан кӀудияб мунагь бугониги, гьелдасан унго-унголъун ракӀ бухӀун тавбу гьавунани чи, мунагь гьечӀелъун холел Аллагьас. Амма гӀадамазул хӀакъал ругони, гъол рецӀизе кколаха. Амма цинги кӀиго категория гӀадамазул буго Аллагьас жидеда рагълъазабурал, гьел ккола Аллагьас вализабазе зарал гьабурал чагӀиги, риба гьабурал чагӀиги. Гьел цинги гьеб Аллагьасул вализабазе зарал гьаби кутакалда хӀинкъи бугеб жо буго гьеб, хӀатта дида ккола гьеб гьабурав чиясул гьелда ракӀ бухӀун тавбу гьес гьабиларин абун. Щайгурелъул, Аллагьас рагълъазабурав чи вуго. Аллагьас рагълъазабурав чиясе гъода рекъараб мугӀамала гьабула. Аллагьас цӀунаги гьелдаса. Цин нилъеда бихьана гӀалимзабазулги, цин гӀемераб гьан ракьа чӀамун гьезул, гьан кванана гьезул, би гьекъана, образно говоря, цинги абизе нахъе жо течӀо, тӀаде тӀечӀеб чорохьлъи течӀо. Кин букӀаниги, Аллагьас аскӀор рацӀцӀалда ратани гъол гӀадамал, гъозие гъоб тӀаде тӀужуралъул зарал щибха букӀинеб? РатичӀунани Аллагьас гьер гъодинал чорокал ратани, цинги Аллагьас гъозие тавбу гьабизе тавфикъ кьегиха. Цин кин букӀаниги, нилъеда гӀадамазул хьвади бихьулеб бакӀлъи берцин бугегӀан заманалъ, цин гъотӀасан кӀалъазе шаргӀалъ хӀарам гьабун букӀана. Нилъ цӀунизе ккела, цинги гӀадада къваралечӀогун, цинги бихьичӀеб, абул рагӀараб, интернеталда, ютубалда, цинги ватсапалда хъван бихьараб жоялда мучӀаги гьабун, гӀалимзаби какизе.